Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koume hoi no fare man, duniyai hoi no fare man, military general-e ar military general-e ze manúic diye, manúic unor ata beci zulum goijje, e ogoniyo zulum goijje, honó ekkán hoibálla simana nai. Honóki hotá fusár loile zuab dibolla ekkán rasta nai, atino zulum goribo de etolla. Toi na? Yián clear confirm, tiya baade Háfez Ataullah sáfor uore mamela dulai dulai rakí, bout dure dure gori rakí adde, kurót tuli ekkana ekkana dahái, kene 7 dina rimas, kene 3 dina rimas de hoódde jinis, iín juta hotá. Iín juta hotá. Toi na? Tóile Ruáingga zatire homodde, Háfez Ataullah sábore kúnir mamela loi bazaibo, bola zori. Foicá doro gori háiye, foicá doro gori hár, ar kuffaror sahara loiye Bangladecor hókumote. Yián clear, mui duniyar mazé, zedún duniyar mazé, Afganistanor mazé asó onora manúic, yatok Pakistanor mazé asó manúic, yatok hár duniyar mazé asó. Beggúnore aros goromor, Háfez Ataullah sáborore beca beci zulum gorer, ar beca beci zulum ór. Ar duniyaye hoi no fare man, koume hoi no fare man, zatiye hoi no fare man, endilla Háfez Ataullah sábore zulum goijje. Híbar thángor mazé, átor mazé ze horagín lagaiye, hín undilla maincóre laga, ze maincóre hát fa kúni gore. Ze maincé zase boro moddima, fúma ki bainné de yián onora hoi fariba, híballa moddima bana de fúma ki? Moddimar nombor ki? Héen hoilé añáráre hoilé mottor nombor ín niyala dile mottor añára hoi faijjum. Lekin nombor ín honíke no niyalar. Kuróttiye no niyalar, Bangladecóttiye no niyalar, ar hono ukuliye no niyalar, ar honíkiye fusár no lor. Híbare moddima bainné de nombor ki de yián? Tóile hoi faittám, híballa ki moddima bainné de yián? Híballa ziyól hoddúr asé, híballa hálas hoddúr asé, híballa sáza hoddúr asé, híballa zabin hoddúr asé de yián hoi faittám nombor sai adde. Kiyólla añára ziyól hári aiccí de fuain, moddima bái aiccí de fuain de etolla. Tóile yá Háfez Ataullah sábore dahá zadde, Háfez Ataullah sábore moddimar modde tuler, moddimar nombor hodún, moddima bainné hodún yián nai, sirif moddimar modde tuler, 3 dinor rimas héngor, 7 dinor rimas héngor, lekin yián hálote buzá zadde Háfez Ataullah sábore théngot hora laga, átot hora laga siyól. Híba ári no farer, híba théng fuli giyé goi, híbare beca beci kambar mazé uddá luwar hora lagai diyadde, héngori raikké, tattí zai no fare fán, théng fuli zaga fán, luwar hora lagai di, héngori duk di raikké, kambarar bútore góli uddá luwar hora théngottú no kúle de. Añára 3 bosór, 4 bosór luwar hora loi aicílam de manúic ziyólor bútore. Buijjó né? Yá ibáre garator bútore, ziyólor bútore, garator bútore, théngor mazé luwar hora di raké de yián. Yián abbe confirm. Yián endilla mazé manúic háit feli mori zagói. Ekkán, endilla mazé manúic ferecan ói adde mori zagói. Duiyán. Ar híbare beca beci, bec hoillar duk fa fán, théngor duk fa fán, zase dilor duk fa fán, duk diyé. Tinnán. Ar ekkán híbare ziín kurót tuler, yiánor foricoy aiyé de ki, híbare hókumot areggúa noya ibá zaibar agottí, areggúa noya aibar agottí, ar beci din nai yá. Areggúa hókumot banibar montri noya aibar agottí, bút óibar agottí, Háfez Ataullah sábore ziyól mari dibo. Buijjó né? Kiyólla hókumot ibá zitileyó fáisala goribo, no zitileyó ziyól mari diya de giyé goi de. Ho, areggúa hókumot aile keén goríbo de hoi faro né? Añár hókumotor thaimor mazé goijjé de no, híba hókumotor thaimor mazé goijjé, añára hoto lela gorí saiyé na, héng eto bafi sindi saiyé na, héng hoi Ruáingga koumore buz dibo de. Yá sábot ódde ki, Háfez Ataullah sábore kúnir mamela loi bazaibo de yián, Ruáingga koumore yián mui clear confirm goromor, yián clear sábot óiye, mogor lekin Háfez Ataullah sábore dula dula rakíbo, bútor agottí areggúa hókumote aibar agottí Háfez Ataullah sábore dóro gorí ziyól mari dibo. Tóile mui aziya yián hoitó saámodde Ruáingga zati ókkol, Ruáingga koum ókkol, tuáñra Ruáinggalla hásorot goró, Háfez Ataullah sábolla hásorot goró, osubida nái, goró goi. Híndilla Malaysiar mazé hodún guruf bainné yá. Háfez Ataullah sáb ókkole abas tulí no fare fán, rifuzilla abas tulí fare fán, hote Malaysiar gormente dóri raikké de maincólla abas tulí fare fán buli hoiyadde, koum hoduk gore zasé, polisir uore zasé, konfius gorí, híkka biyúce táke fán, noya yut ókkol buli hoi, híya uggúa polisi banaiyé. Kiyólla, Atikar Rohingya Salvation Army le kiyólla abas tulíle kiyá, Háfez Ataullah sáb ókkole abas tulíle kiyá, ibá fuain hondilla ói asé, bóle kemor hondilla ói, Europe lóti, ehón Malaysiar mazé soler. Buijjó né? Honódilla kemottí, decóttí Malaysia dóri faijjé mottor, Háfez Ataullah sáb ókkole abas tulí faribó buli, Atikka Rohingya Salvation Army la abas tulíbo buli, hítara uggúa polisi banaiyé de ki en hoilé, cúndor gorí noya yut boniyadde, añára rifuzilla, rifuzir kaátolla hote abas tulí, ete ziyólot foijjé de manúic inolla hote abas tulí, híya uggúa cúru goijjé. Kiyólla, mui siyasi ola no, mui siyasot no goróm, mui midiyar mazé hotá hom, social midiyar mazé hotá hom, hétolla mottí siyasi hotá no gorón de hétolla mottí inore zuwa sual gorá za, inore koumor hañsé foóñsa diya za. Lekin yián koume no buzé, mottí honíkalla hañsor nái. Lekin koumor bútore political zuta hono gorór hote zinis yián, biyaram yián mui koumor muúntu buzái diyum de hétolla. Toi koume de no fare, mui yiánore I don't care, kiyal goijjó, mui yiánore no doram. Tarfore ehón Háfez Ataullah sábore zin thengot hora lagaiyé, mui Rohingya Salvation Army r aziya, mui yián hotá homor, yián gura koum óiye fúinno, zati ókkol, mui beci mukabela gorí aiccí Rohingya Salvation Army lla ar koumor zatilla. Kiyólla mui siyasi ola no, mui public boni hotá hon de hétolla. Rohingya Salvation Army. Onora zedún military ókkol asó, Rohingya fuain ókkol, Rohingya zati ókkol, commander Halek ar añára Sheikh Burhan, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gorí hoóde aziya mui tuáñrar muúntu Allar loi wada gorí, abba Allar loi wada. Mui yiánor mazé Háfez Ataullah sábor history yiánor mazé mui tuáñrare clear gorí domor, zanai domor, tuáñra hámuse táko, no táko, yián hono mui I don't care. Mui yiánor hono forba no goróm. Kiyal goijjó. Tuáñra hámuse, hámuse no. Buijjó né? Mogor tuáñrar fol tuáñrattí, tuáñrar azzu tuáñrattí moribó, tuáñrar suc tuáñra faidá óit fare, tuáñrar culture tuáñra faidá óit fare, tuáñrar hákikot tuáñrattí mille óit fare. Mui agiyó hoiyóm. Lekin aziya mui tuáñrare yián homar, Amirulla tuáñra otót boi táibe, tuáñra zodi Rohingya Salvation Army boni Mogloi lorai gorór, zodi Amirulla abas tulí no faro, hotá hoi no faro, zuwa sual gorí no faro, hono ekkán nizam mari táikko, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mor zindigi ane wala nosol mazé mui hono ikkare support no gorim. Buijjó né? Mui hono ikkare support no gorim. Yátok mui social media mazé, zana mazé, buzá mazé hísafe mui ekkán ekkán beggúnore dóri zaim, koumor muúntu hoi zaim. Yián kiyal goijjó. No? Ín tuáñra loi señre goré beca beci. Ín tuáñra loi taluk goré. Buijjó né? Ín tuáñra loi señre goré, tuáñra loi taluk goré. Uán no ede ki, añára mojbur, añára folana. No. Tola mazé, theory mazé hín nái. Tuáñra zodi line, soic, political zano de óile, tuáñra plan hín lo. Añárattú siña diya no fore, social mediat. Tuáñra plan ókkolore hín lo. Ibá amir. Ibá tuáñrar beggúnor amir. Ibáye tuáñrare cíkai de. Ibár zoriya tuáñra boni faijjó de. Ibáre fora félai de óile, ibálla nizam mari táikko de óile, añárattú tuáñrare kiyólla lager? Há, tuáñrare kiyólla lager? Tuáñra 70 lak tagot bono goi. 70 lak tagot boni mone goille zobine tuáñra azad gorók goi, noóile Moge azad gorók goi. Ar no laibo añárattú. Buijjó né? Tutula ar no laibo. Yián clear zuab. Ebbare clear zuab. Tuáñrattú gura, tuáñra gura futun de no. Tuáñra 9 bosór ki goijjó? Insán ótte háta hosur asé. Insán ótte golot asé. Lekin insánor uore golot óile indila gorí no fare. Ibá uggwá musolman, ibá uggwá háfezor Kuran. Ibá honikore kúni no gore. Aziya Bangladecor hókumote, Bangladecor generale ín goródde ki? Ín goródde ki? Ínore zodi demand di no faro, ínore zodi demand de hotá hoi no faro, demand de hotá niyalai no faro, buijjó táko, nizam mari táko, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tuáñrar faisala tuáñra goró goi, tuáñrar háir tuáñra goró goi, bos, tuáñrare añára hosur no hoiyum, gom no hoiyum. Bos, añára social media mazé ziyán suge dekkúm, hiyán sacca gán, añára hiyánore abas tuillum, mogor honikare support no goijjum. Buijjó né? Yián aziya hon tarikká hoó zadde hotá, 11 tarikká. 7 mac 11 tarik 2025. Hotá yián clear hoó zar, hotá né? Endilla zoban, endilla hotá, endilla zobanottú mottú honódin no niyolo hotá. Añárattú zobin kiyólla lager, meri kiyólla lager, Rohingya kiyólla lager, tuáñrar fous kiyólla lager? Zodi Amiroré zodi añára zodi honó ekkán faida gorí no fari de óile, Amiror dukkót foijjé de yíanoré zodi añára yíanor uore zodi demand di no fari de óile, hotá hoi no fari de óile, añárattú ar kiyólla zobin keéngorí azad gorí de, añára hondilla tagot boni de, añára tagot keéngorí boni de, muúmikká añárar bútore ki asé de hoó de zinis yían confirm ói zaibo goi. Ótoba hétolla meherbanir sáte onora zodi e Amirolla, e Amiror babote zodi honó ekkán tuáñra demand hók zodi niyalai no faro, zodi tuáñra mojbur ói nizam mari táko, bos, eddúrot mazé añára kore clear goijjóm de ki, dilottú kore complete, hótom. Añára honikare support no goijjóm, Allar uore yekin, Allar uore faisala, añára zeddúrot táikkum, héddúrot mazé añára Allar uore yekin uore táikkum, furai giyé goi. Buijjó né? Ar hotá hoibolla nai. Social media mazé uán hoiyum, honnán. Har soc hondilla, har policy hondilla, har hotá hondilla, hone hondilla gorí diyan, hone hoddúrot foóñsi faribó, hoddúrot zobin azad gorí faribó, hone hoddúrot mazé lami faribó, hotá zinis yíanor uore muúmikká báfi hotá hoiyum, furai giyé goi. Bout bosór fán añára tuáñrare zasé beca beci koum loi mukabela gorí aiccí, koum loi zasé support gorí aiccí. Lekin aziya Amiror uore edún duk solodde, edún Amirore tará mataiya de zade, edún policyr uore aijjó ekkán tuáñrar dilor bútottú, hoillar bútottú Amirolla buli zasé ekkán hotá hoi no faro. Tuáñra commander boinno, tuáñra Mog loi mukabela gorór, tuáñra fous boinno. Culture yián no ótoba na. Yián no de, ibá uggúa boro amir to, ibá uggúa Arkanor amir to, ibá uggúa gura Rohingyar amir to, ibáye tuáñrare suk niyalaito, ibáye tuáñrare andárottú niyalaito, ibáre fora felot dóile, ibáre nilla nizam mari tákot dóile, tuáñrare kiyólla lager, zobin kiyólla lager, Rohingya kiyólla lager, bas, añárar Allah, Allah asé, añárare ze hók di rakíbo, hítar uore táikkum añára, añára hítar fúañti táikkum. Noóile añárattú tóni nái, noóile añárattú ar honíkalla matíbolla gunjaic nái. Yián añára clear gorí dir, tuáñrare hótom gorí dir. Yián añárattú dilor bútore sáf gorí niyala felaiyum, ar dilor bútore no raikkum, ar honíkare hóraf no hoiyum, ar tuáñra zasé zobin loilé logói, Mog loilé logói, ze loibó logói. Yián añára tuáñrare clear gorír, zodi Amirolla, zodi foikam, demand, kessú di no faro de óile, yiánor bútore, tuáñrar bútore culture in beggín tuáñrar bútore asé, tuáñrar bútore zana asé, tuáñrar bútore buzá asé, tuáñra goijjó de, in beggín tuáñrar uore diyum de. Ettór uggúa tholain, aijto 9 bosór mula, 7 bosór mula, 9 bosór mula tholain gorór hoó de zinis yiánor mazé, e tholain gán endilla aijjó, e tholainor hotá hoóre in, tholainor demand hoóre in, tholain gorór de hondilla tuáñra, hon systemor tholain, ki kura songor dilla tholain, ki kurasor dilla tholain, ki dogor dilla tholain, in ki? Hétolla na refugee giggar Bangladecor hókumote, ettór uggúa amirore engori sesai faron, engori bedormi gorí faron, arailat gola ari ba diyo tang mazé hora rakon, ari no faron, in mana ki? Amir honike fosal loile hotá zuab di no faron, in mana ki? Dorar de, zulum gorer de hétolla, yián ar uggúa hókumot aibar agottú agottí doro doro kunor mamela loi zor maribo de hétolla, in clear añára zani de hétolla, onorare yián demand di Rohingya Salvation Army re hoó zar de hotá. Assalamu alaikum.